Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ihi akka, azul i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt ara d-yawin ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer deg unnar n 5 juillet. Nḥawec-d akk ayen yeɛnan isallen yeɛnan timlilit akini, c'est l'occasion, nesdukkel-iten-id ar dakini, bac ma tebɣam ad asen-id-teslem, bien sûr, nḥawec-awen-ten-id spécialement i wayakini. Donc, akkagi, surfet-iyi, ad nebdu lmezwir, tarbaɛt n la JSK attan terza ar Lezzayer tamaneɣt ass-akini, tewweḍ ar dihina, akka tettwalim ttṣawra akini i d-tefka la communication n la JSK. Voilà, Lmayda akked Buxencuc, tettwalim akkit dakini, Mwaki akked wiyaḍ nniḍen, Suyad d wiyaḍ, wwḍen ar dihina, bac ad heggin iman-nsen i temlilit uzekka, d yiwet temlilit fort, akken qqaren, ara d-yilin. C'est un derby, neɣ un classico, un classico i s-qqaren, gar la JSK d Lmuludya, daymen iḥemmu le match. Donc, nenna-yas ad d-nawi akka uqbel 9, attan d 8 d uzgen, axaṭer yella lmatch n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara yuraren akka ɣef 9 d asawen. Ɣef wayakini nniɣ-as ad nɣiwel cwiya, ad nebdu srid akini i tura. Donc, d acu ara d-nini? Tamezwarut, ad d-nawi ɣef lḥala n tegnawt dakini di Tizi Wezzu. Lḥala n tegnawt yekkat ugeffur, yeffeɣ-d diɣenni, amek i s-qqaren, ffɣen-d isallen n la météo i d-yewwin belli azekka ad yili ugeffur ama dakini ama di Lezzayer tamaneɣt. Donc le match ad iɛeddi seddaw ugeffur, axaṭer ad yebdu ugeffur di Lezzayer akked daki Tizi Wezzu akked aṭas n lwilayat akkagi iqerben ar lebḥer. Ad yili ugeffur, ad yebdu ɣef 6 n ṣṣbeḥ, alamma d sel azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Donc le match ad yili, yezmer lḥal, ay lweqt-nni ad yewwet ugeffur, ay yernu aṭas ugeffur ara yewwten. Voilà, donc les conditions ideg ara d-tili temlilit n wass wis 12 gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK deg unnar n 5 juillet, 5 juillet, ɣef 6 n tmeddit, yiwet temlilit ara d-iɛeddin di tiliẓri, c'est un match télévisé, tanonsi-t-id la LFP belli le match akini ad yili télévisé. Donc, xas win ur iruḥ ara ad iwali deg unnar n 5 juillet, yezmer ad iwali le match di tiliẓri. La JSK di tama-s, imyuraren i d-convoqué d wikini, Ḥadid, Ben Rabaḥ, Zegrar, les gardiens, umbeɛd les défenseurs, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Neccaṭ, Mɛemri akked Dris. Di le milieu, Bumecra, Maɛṭellah, Ɛemric, Ben Dawed akked Buxencuc. Di l'attaque, Axrib, Asang, Matuti, Rejam, Ɛemran, Mwaki akked Berkan. Akka twalam di lista-yakini, iɣab Reḥmani, yeblisi akken teẓram i temlilit iɛeddan, mazal ur yeḥla ara. Donc, ad iɣib. Geṭṭal diɣenni iɣab, Ayt Ɛetman ad iɣab diɣenni, la liste-akini, akked surtout Buɛaliya. Buɛaliya, deg mi tebda tilɣuɣa, yetturar tikkelt-akini, ass-akini, ur t-id-convoquin ara bac ad yeḥḍer, ur neẓri acuɣef, voilà. Wid i d-yeqqlen bac ad d-ikkin, acḥal ayakini imahat ur ten-id-convoquin ara, d Dris i d-yuɣalen, Ben Rabaḥ, le gardien, Boumechra akked Axrib, Axrib pour l'attaque. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini. Tura ayen yeɛnan, bien sûr, la fiche technique akkit le match tamezwarut d ass wis 12 tilɣuɣa. Llant-d ass-akini kra n temliliyin, akka am tiki d-tettwalim dakini, Cclef texṣer zdat l'USMA 1 yiswi ɣer 0. Suf, l'US Suf texṣer deg unnar-is 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Paradou. L'ES Ben Ɛeknun i irebḥen timlilit-ines tamezwarut zdat n Lmuludya Wehran 2 yiswiyen ɣer 1. Magra i ixesren deg unnar-is 1 yiswi ɣer 0 zdat n Sṭif. Ma d CSC akked l'USB mazal-it yetteddu lmatch akkagi. Azekka ad d-ilint temliliyin n Lbeyyeḍ akked, mačči Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lezzayer JSK, la JS Ṣawra akked Xancla. Ma d timlilit n Lbeyyeḍ akked CRB, tinna ad tettwexxar i tikkelt nniḍen, i wass nniḍen, ad déterminin lmatch weqt ara d-yili. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ayen yeɛnan, donc timlilit ad d-tili deg unnar n 5 juillet, akka wen-t-id-nniɣ, ad t-id-nɛiwed. Les arbitres ay yesselḥun timlilit-agi d wigi d-tettwalim ɣer tama-w dakini, Twabti, c'est le principal, Bouzid, Belleɣma akked Sultani comme quatrième arbitre, neɣ l'officiel, d netta ara yessupervisin le match. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit. Nesla i wawal yewwi-t-id Ayt Ṭahar di Radio Tis Snat, di tedwilt i ixeddem Mass Ayt Ɣerbi ɣef 10 arma d 11 mkul ass n lǧemɛa. Ayt Ṭahar yenna-yas belli le classico yuɛer, yuɛer, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ wara irebḥen, wara ixesren. Ihi, akken teẓram, Ayt Ṭahar yurar d la JSK, akken yurar d Lmuludya n Lezzayer. Donc yenna-yas ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ un pronostic. Alma yedda di tama-s, yewwi-d awal di la presse, anda i s-yenna, yenna-yas, bien sûr, nekkni ad nwet ad nerbeḥ, bien sûr, mais yeẓra lḥaqiqa, Lmuludya n Lezzayer mačči am Lmuludya n yilindi neɣ s lindi, teǧǧa-d aseggas-agi, xas akken iɣab Bellayli. Bellayli, il fouettait l'attaque n Lmuludya n Lezzayer aseggas-agi, trebbeḥ s 3 yiswiyen ar ulac, 4 yiswiyen, rnu, voilà, donc ttawin-d les buts, rebbḥen. Attan Lmuludya n Lezzayer deg tqacuct tilɣuɣa s 28 n tneqqiḍin. Tarbaɛt i iqerben ɣur-s akk ya le classement, attan deg umkan wis sin s 18 tneqqiḍin. Donc lferq gar-asent, 19 tneqqiḍin, lferq gar-asent 8 tneqqiḍin. C'est une échappée n Lmuludya n Lezzayer ar zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen akka yid-neɣ. Inwet-iyi-d kan une autre fois ma yella ṣṣut yetteffɣen. Ttwaliɣ-ken 17 yid-wen. Ma tzemrem ad aɣ-tettut ara, xedmet j'aime, ur tettut ara leḥwayeǧ-agi, c'est la moindre des choses. Donc voilà d acu ara d-iniɣ ɣef la journée uzekka. Bien sûr, nekkni ad d-nili azekka, ad neqqim yid-wen, ad neqqim en direct, xas yeɛni ma ur nesɛi ara lḥeqq ad d-nawi ttṣawer en direct, la chaîne de télévision ad t-id-diffuser, ur tt-nxeddem ara nekkni, on respecte le droit d'auteur, mais quand même, ad neqqim yid-wen, ad netbeɛ le match, deg mi ara yebdu, ay ma ifuk, bac ad nwali, ncallah ad terbeḥ la JSK, bien sûr, ad tessefreḥ imferǧen-ines, voilà, d ayen nezmer ad t-id-nini. Donc d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, Balak ad nawi awal ɣef terbaɛt n Buxbu i irebḥen zdat n Ɛin Mlila 3 yiswiyen ɣer 1, u mazal-itt akkagi teṭṭef amkan amezwaru, tilɣuɣa n la Ligue 2. Donc, Aqbu tesɛa 25 les points, tettabaɛ-itt-id la JS Burǧ Mnayel s 22 tnuqiḍin, u deg umkan wis tlata, CAB Batna s 20 tnuqiḍin. Ma tkemmel akka Aqbu, qabel ma yebɣa Rebbi, ad d-tali ar la Ligue 1. Et pourquoi pas, bien sûr, umbeɛd ad turar même contre la JSK dakini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ. Ayen nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, lɛeslama-nwen. Aql-aɣ srid ad d-nesɛeddi kra isallen nniḍen, ad ten-id-nawi. Qqimet-d akka yid-neɣ, ad wen-d-nesɛeddi le fil d'information i d-nexdem. Ma tebɣam ad d-twalim lexbarat, nura-ten-id s trumit dakini. Tanemmirt. En direct. Azul, aql-aɣ en direct. Voilà. Ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, asawaḍ ɣur-m, d Tilelli i ɣ-d-yessawlen. Azekka, ncallah. Voilà, araj-id ihi, araj-id, araj-id, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal ɣef la JSK. Viber, micro, alors c'est difficile bac ad ken-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Dqiqa kan. Voilà. Aya. Amek i tettiliḍ a Tilelli, ça va? Ça va, ça va. Kečč a Dda Muḥend, ça va? La, ça va, lḥemdullah. Amek i tettwaliḍ timlilit akkin i Lmuludya n Lezzayer akked la JSK azekka? Acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥend, tewɛer temlilit. Timlilit uzekka tewɛer mliḥ, mliḥ. Tewɛer, mačči d Lmuludya i d-nettaf zik ara d-naf azekka. Attan Lmuludya teǧhed mliḥ tineggura-yakini. Tura d acu i d-qqareɣ, mačči d Lmuludya n zik, tura Lmuludya tbeddel udem nniḍen, JSK tṣubb niveau-ines. Mačči kif kif. Acu, ncallah, ncallah ad d-akin. Ncallah ad d-akin deg temlilit-agi, ad xedmen un bon résultat. Oui. Xedmen un gros match. Ad nwali surtout le Au moins ma leɛben, au moins ma leɛben. Ma fkan-d udem lɛali, leɛben. Au moins ma xesren, maɛlic. Au moins ad nwali le football lɛali. Ad nwali timlilit lɛali, li mérite ad yerbeḥ. L'essentiel, voilà. Ur d-nettak ara yir udem. Ncallah ad d-fken udem lɛali. Oui. Uma nexser, maɛlic. Lmuhim, nella nelɛeb. Absolument. Lɛali. Oui. Ayen nettmenni, nettmenni ncallah ad d-fken urar lɛali, ad cebbḥen timlilit akken i xeddmen seg zik. Oui. Akken qqaren, c'est le meilleur gagne. Ad d-nini, ncallah ad ten-iweffeq Rebbi, ad rebḥen ncallah azekka. Ncallah. Ma yebɣa Rebbi, ncallah. Azekka ad ndimari. D acu twalaḍ, l'équipe la JSK tettabaɛeḍ akked les joueurs i d-wwin, wid i maɛt ur sɛan ara imekwan-nsen, anwa i tettwaliḍ akka d ajewwir d lɛali, ilaq ad t-id-tawi la JSK? Pour le moment, ẓer, acu ara k-d-iniɣ, nekk ma d abiyya ad d-uɣalen wigad iruḥen. Aniwi, par exemple? Bensayeḥ, Oui. Ceddiḥ, Ḥemrun, Ben Sayeḥ. Wigad-agi ilaq ad d-uɣalen ar l'équipe. Yeɛni mi ara d-uɣalen widak-nni, ad tqeɛɛed. Le problème, wigi ma uɣalen-d atan JSK ad taf iman-is. Ma d-uɣalen ijewwar-agi ad taf iman-is JSK aseggas-a. Ad tqeɛɛed. Ad xedmen un bon résultat. Ad tqeɛɛed mliḥ. Ncallah. Ncallah, ma yella. Ad d-uɣalen, ncallah, pourquoi pas, ncallah, wigad-agi ilaq ad ten-id-rren. Ad forcin l'équipe, ncallah, la saison anda i teddun. Absolument. D ayen ttmenniɣ nekkni, wigad-agi walaɣ, wigad-agi walaɣ, wigad i walaɣ ad ruḥen, ad ruḥen. Am Suyad ad iruḥ, am Buqencuc, am Mɛemric, am Gittar, wigad-agi stahlen ad qqimen JSK, impossible. Wallah. Ulac, ur tefkin ara le plus dayen, ɛyan. Oui. Iɣleb-iten lmizan. Kayen nettwali iɣleb-iten lmizan-nsen, la yezmer ad ṭṭfen abalu. Oui. Eh ben. Ah, wagi ttwaliɣ nekk. Eh ben. Ncallah ad d-awi, ilaq ad ilin xfifit. Eh ben, ncallah. Ugadeɣ azekka Suyad ad ixdem les fautes. Oui. Justement, l'entraîneur-agi n la JSK, amek i t-tettwaliḍ kemmini? Nekk pour l'instant, wellah ma yefka-d walu. La touche-is ur d-tban ara ar tura. Ur iban d acu ixeddem. Akkenni, l'entraîneur rien. Ur d-ibeggen ara mliḥ. Ɛla akken qqaren, ur d-ibeggen ara la touche-ines akkagi bac ur ẓriɣ d acu la tactique-ines, walu. Ur d-ibeggen ara, à partir uzekka ad nẓer. Ah, ulac. Ur d-yessken ara lɛilm-is. Ulac, rien, ur yeẓri amek, ur yessken ara d acu i ilaq ad t-id-yessken, ulac, ma ibeddel-d ajewwur ur d-yettak ara plus, ma walu, wala lqiḥ, tesɛa d acu d-ixdem d ajdid. Ini-yi-d kan tura. Iniɣ leɛben akken qqaren. Naɛam. Ini-yi-d kan, tura imi d-yeqqel Ɛezdin Ayt Ǧudi, iɛedda di la JSK, yewwi le titre de champion de la JSK, yewwi d Sṭif, yewwi d l'USMA. Est-ce que d ayen lɛali yezmer ad d-yawi un plus ar la JSK imi d-yeqqel? Wellah ar Ǧudi mi d-yuɣal ferḥeɣ, xaṭer Ǧudi yessen la JSK, yessen axxam n JSK. Voilà. Zemreɣ netta imi ad d-yefk la solution. Yernu yekker-d mliḥ, yessen mliḥ la JSK, deg zik, c'est un enfant. Yessen ijewwaren i ilaqen, yessen ijewwaren ur nlaq ara. Parce que iɛedda, yewwi axir champion i yewwi 2008. Oui. Iruḥ. Absolument. Ayt Ǧudi, normalement, d netta i l'entraîneur, mačči d la direction. Ilaq ad yexdem l'entraîneur. Ṛṛay-iw, ilaq ad stixren Almeida, d netta ara yeṭṭfen amkan-is. Balak ad yettɛawan l'entraîneur, ah? C'est normal. Ah, mada biya, ncallah ad as-yefk tamusni-ines, ad as-yemel amek. Tella yiwet, wala tactique-nni i s ara yelɛeb. Tella yiwet lhedra selleɣ-tt nekkini, ur tt-fhimeɣ ara acuɣef, ad yili yiwen, c'est un dirigeant, un directeur sportif, neɣ kac ḥaǧa akka, ad k-yeqqar ur ilaq ara, par exemple, ad yessekcem iman-is deg wayen ixeddem l'entraîneur. Est-ce que d ṣṣwab wayakini? Ah, normalement, normal. Normalement, ad d-yekcem, ulac fell-as, même. Ulac fell-as, ma yesɛa yufa xir-is, ad d-yini, ad s-d-yefk xir-is. Ad s-yefk un bon conseil, absolument. Ad s-d-yefk l'idée amek ara yelɛeb, ad s-d-yefk l'idée, la tactique, ad s-d-yefk. Oui. Yettma yessen l'équipe zdaxel, yezmer ad s-d-imudd tamusni nniḍen. Oui, oui. Balak axaṭer Almeida-agi ur yessin ara tarbaɛt n JSK, ur yessin ara lbalun n Lezzayer mliḥ. Absolument. I t-yessnen ḥaca win ara iɛeddin si l'équipe. Safi, Ayt Ǧudi yezmer ad d-yefk un plus. Absolument. Ayt Ǧudi atan ad d-yawi un plus. Yezmer yessen ad d-yawi les joueurs, yeẓra d acu i ilaqen, yeẓra d acu i ixuṣṣen. Oui. Ncallah, ncallah ad yili un bon retour, ncallah. Ncallah. Ad ilin à la hauteur. Ncallah, lmatch uzekka ara d-bdun. Ncallah, c'est l'occasion. Zik ttruḥun-d, qqaren, ma nerbeḥ JSK ad d-naki, et cetera. Tura c'est le contraire, d la JSK ara iruḥen ar Lmuludya, ma terbeḥ Lmuludya ad tt-id-tuɣal terwiḥt. Nekkni ara d-yakin. Tagi d lɛeks. Oui, ma rebḥent Lmuludya, dayen. Ad kksen ayen atni, amek i s-qqaren, blocage psychologique. Voilà. Xlaṣ, ncallah, ncallah, azekka nerbeḥ, akken qqaren ad iruḥ kullec. Ad iruḥ akk nnḥas-nni, ad iruḥ winat-nni. Twalaḍ, ssiqa-nni i ten-iwten akken. D wagi qqaren, ɣur-neɣ, ncallah, s wayen yelhan. D wagi qqaren yeqqel uqelmun s iḍarren, neɣ xaṭi? Ah, wellah, akka, Muḥend, ṣṣeḥ. Zik win ad iruḥen ar JSK ad yerbeḥ JSK d lḥefla tameqqrant. Tura d nekkni ma nerbeḥ-d abeɛḍ anda nniḍen. Nekkni ay ficṭin. Nekkni ay ficṭin. Ah, oui. Ncallah azekka ad yebdu, nebdu s match amezwaru, ncallah azekka. L'essentiel ad d-awin les trois points, d ṣṣeḥ. L'essentiel ad d-awin les trois points. D aya. L'essentiel ad nxeṣṣer ara, d aya. Absolument. Ya nxemmem lmatch, un gros match, ma nxemmem match, maɛlic. Ma nxemmem un gros match, nefka-d lɛali, ma nexṣer, maɛlic, neqbel. Oui. Newɛer kan, ma ur nelɛib ara, ad nexṣer, yerna Ilaq ad leɛben mliḥ u xlaṣ. Ilaq ad leɛben mliḥ. Azekka ad ssezyen, ilaq amayu-nsen, ilaq ad d-fken ayen yellan deg-sen. Absolument. D awal lɛali. Ssarameɣ, yeɛni, ẓriɣ ay d Ǧudi d acu ixeddem. Normalement, ncallah, azekka. Absolument. Ncallah. Ncallah. Iba tanemmirt. Ssarameɣ-as akk 2000-agi 24, ncallah, win ifra rebḥen, ncallah, aseggas ameggaz akk i les supporters n Leqbayel, anda ma llan, kra n win itabaɛen tarbaɛt n la JSK. Iba tanemmirt. Ncallah, bonne nuit. Aya, bonne nuit. Aya, beslama. Tanemmirt a Tilli. Aya, merci. Ɛla xir. Tanemmirt i Tilli i d-yellan yid-neɣ, donc, tettabaɛ la JSK, tettabaɛ l'émission-nneɣ, ass-nni, tanemmirt-is. Lɛeslama-k i Yeɛla Seklawi, i d-yewwin awal dihina. Yenna-d azul Dda Muḥend, ça va bien, merci pour le partage, un renseignement sur le match de demain. Est-ce qu'il sera, oui, il sera télévisé. Tura ad k-t-iniɣ. Sur quelle chaîne ? Normalement, c'est la chaîne publique, la 3. Normalement, la 3, ben, xaṭer d tin yesɛan l'audience tameqqrant, neɣ la chaîne nationale. La chaîne nationale, tinni, amek i s-qqaren, ttuɣ amek akken i s-qqaren, tamezwarut. D nettat, normalement, din ara d-iɛeddi, xaṭer c'est un match très important, c'est un classico, donc normalement, ad d-iɛeddi. Donc, din ad twaliɣ Ṣaleḥ Ben Ḥmed, yenna-d normalement, netta yefka-d akkagi un pronostic, yenna-d normalement MCA 1, JS Kabylie 2. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Ur tettut ara, xedmut-d j'aime, ttwaliɣ i 10 yid-wen, aql-aken, Allah ibarek, tewwḍem niqal 42, aql-aken 42 akkagi tura. Meɛna, wid i d-ixeddmen j'aime drus, ur ẓriɣ ara acuɣef, ayɣer akkagi, ayɣer, netta win-id, pourtant, isallen akk nesdukkel-iten-id. Dɣa, ad wen-id-ssekneɣ kan d acu timliliyin i d-itteddun terbaɛt n la JSK deg wussan i d-iteddun, à partir, bien sûr, tin Lmuludya n Lezzayer uzekka. Donc, ad tent-id-twalim, voilà. Donc, azekka, ad turar la JSK contre Lmuludya n Lezzayer di Lezzayer, ɣef 6 tmeddit, mbeɛd Cclef, umbeɛd la JS Saoura le 19, umbeɛd Lbeyyeḍ, match retard le 23, ass n ttlata, umbeɛd ass n ssebt, l'US Souf. Voilà, tettwalim-ten-id, atnad nettɛawad-iten-id, ma tebɣam ad ten-id-twalim, les matchs i d-iteddun terbaɛt n la JSK. Ad uɣaleɣ ɣer le fil des informations, akka i d-tettwalim dakini, donc les arbitres désignés, tettwalim aniwa, Touabti, principal, Bouzid akked Belleɣma assistant, akked Sultani, quatrième officiel. Voilà, donc, le match, akka wen-id-nniɣ, timlilit, la rencontre MCA JSK, elle sera télévisée en direct sur la chaîne publique. La nouvelle programmation, d takif i d-newwi uqbel. Donc, les matchs contre le Mouloudia Lezzayer ass n ssebt akini, 6 yennayer, umbeɛd deg unnar n 5 juillet, umbeɛd Cclef, JSK dihin ad yeclef ass n 13 yennayer, umbeɛd la JS Saoura contre la JSK le 19 janvier, umbeɛd la JSK contre Lbeyyeḍ le 23 janvier, umbeɛd ad terzu l'US, ad terzu ɣer l'US Souf, donc di Wergla, ara turar la JSK le 27 janvier. Voilà. Les résultats n wass-akini d wiki d-tettwalim. Mazal yiwen le résultat, mazal ur d-yeffiɣ ara, d win CSC akked l'US Biskra. Atan ad ǧǧiɣ-ten yiwen yiswi ɣer yiwen. La première mi-temps, tura la deuxième mi-temps, bien sûr, ad d-ibin akka ciṭuḥ. Yanis, lɛeslama-k, azul, azul a Dda Muḥ, Linda, lɛeslama, lɛeslama ma Linda. Voilà, donc, ad waliɣ une dernière fois ar wanda yewweḍ le résultat n CSC l'US Biskra. La JSK mazal-itt deg umkan wis 12, xas akken terbeḥ l'USMA dihina. Donc, ifuk le match CSC akked Biskra, yiwen yiswi ɣer yiwen. Ifuk akkagi tura le match, tura i d-yewweḍ, i d-yeffeɣ akkagi, ifuk le match, donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Le classement, donc, ma nexẓer le classement anda yewweḍ, Lmuludya n Lezzayer daymen deg umkan amezwaru, 28 tneqqiḍin, tebɛ-itt-id Sṭif i irebḥen ass-akini, Sṭif terbeḥ-d di Magra. Yiwen yiswi ɣer ulac, attan deg umkan wis sin s 20 tneqqiḍin. Paradou ikraẓ-in Suf, voilà. Ala sslama. Azul. Azul. Ikupi. Tkupiḍ. Azul. Raji. Azul. Axir a Dda Muḥend. Azul a Dda Muḥend, ça va, kiwa, labas? Wala, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ad-sya, ad siwleɣ, mi tura k-ṭṭfeɣ. Amek, amek? Wala, justement, ur k-id-sliɣ ara. Ur d-sliɣ ara i l'appel. Sya, sya, xedmeɣ-ak même un message. Sya, ak-in-siwleɣ tikkelt-agi, ça va, ṭṭfeɣ-k-id. Wallah, ma walaɣ, ur d-yeffiɣ ara nekk ɣur-i, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ẓriɣ qu'est-ce qui se passe. Xedmeɣ un message à Viber, xedmeɣ-ak un message à Viber. Eh ben, ur t-walaɣ ara, wallah, ma walaɣ-t. Axaṭer nekk Akka, akka. Concentré ɣer la caméra. Akka, akka. Ata ɣef lmatch n wazekka. Oui, oui, d acu ara d-tiniḍ? Akken walaɣ kan siwa JSK lmatch, incallah kan ur texṣar ara s waṭas. Wallah. Au moins ad telɛeb abalun, xaf texṣer ad telɛeb abalun. Au moins ad telɛeb abalun, ad telɛeb. Nnan-ak ulac Belaïli, est-ce que meḥsub ad isellek? Mais lɛeben akk, sɛan akk les joueurs yelhan, Muludya, par rapport à JSK. Xaf ulac Belaïli, aṭas i yellan am Belaïli, aṭas i yellan. Ula d nekkni les joueurs-agi ilaq ad leɛben contre Lmuludya mliḥ, pourquoi pas? Ad ɛanden. Normalement ad leɛben, xaf xeṣren, maɛlic. Ih, ad ɛanden, ad xedmen, ad sḥerken ulawen-nsen ciṭuḥ, ad s-inin ilaq ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, c'est comme ça, hein. Ad nnaɣen. Exactement, lɛeb ouvert, jeu ouvert, lɛeben abalun, xaf xeṣren, maɛlic. Voilà, ilaq ad leɛben. Mais akka akken walaɣ, balak yezmer lḥal ad d-awin match-nni, neɣ balak une surprise, yezmer lḥal ad tili une surprise. Balak ad xedmen. Victoire n Ayt Judi. Balak, imi d-yeqqel Ayt Judi. On sait jamais, Ayt Judi ad d-yawi rrbeḥ, incallah. Incallah. Ad d-yawi lfal lɛali. Exactement, la première victoire-ines, yezmer lḥal. Absolument. Ah oui, ah oui, incallah, incallah ad ṣfa. Akka, la surprise, dans la yezmer lḥal, balak. Absolument. Oui. Akken terbeḥ Constantine, CSC dinna. Oui, oui. Akken Muludya. Absolument. Mais aseggas-agi JSK les joueurs ulac, ur wwin ara, ulac. Ulac, ulac. Ulac ula d yiwen, ulac-it akk. Même Buxencuc-nni amesqanti, ulac. Ulac, ih. Ɛyan. Ulac, kif kif-iten yakk, ɛyan akk, ɛyan. Ulac, mais qqaren-ak zeɛma Buxencuc-nni yelha, mais wala kif kif-iten yakk, ulac iman dinna. Ouais. Mon avis, balak. Ula Buxencuc, nekk tebɛeɣ-t depuis wasmi d-iruḥ abrid amezwaru ar dakini, ula il est combatif. Mais ticki ara d-yaf yid-s wiyiḍ ur tturaren ara mliḥ, ur ttizmir ad yexdem kter n wayen yezmer, c'est ça. Ula netta. Ula netta yeɛya, meqqer tura, meqqer tura, qrib la retraite. Il est âgé, voilà, ur d-wwin xtar, ur d-wwin, ncallah, kan ad d-awin, ad d-awin ma steɛfun akka-gini. Eh, mais le problème. Belli Cti, ma d ṣṣeḥ, Cti, ak qqaren yezmer lḥal yuɣal ar JSK. Ẓer ma d ṣṣeḥ, ma tesliḍ neɣ ala. Nekk sliɣ lexbar ɣef Cti, yenna-yas mazal sɛiɣ le contrat de, donc, le Wydad de Casablanca, yenna-yas ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. Yenna-yas bɣiɣ ad ruḥeɣ, mais sɛiɣ le contrat de Lwidad de Casablanca, donc ay ma ifuk le contrat, yezmer ahat ad d-yuɣal. Voilà. Ah, d'accord, d'accord. هذه هي. Yerna aseggas-a, yerna ulac meḥsub les joueurs valables, ugad anda, ugad yelhan. Ah, ulac, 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 dakini, ulac, ulac, uniquement lehḍra, ttwaliɣ ntabaɛ championnat, ur nwala ara kra les joueurs i d-yufraren akka mliḥ i tmurt-nneɣ. Donc, akinin ad ten-id-awin, heddren ɣef yiwen akken joueur n Xencla, ad fken fell-as 50 milyar, et cetera, bac ad t-id-awin, sans être sûr bac ad yelɛeb mliḥ neɣ xaṭi. C'est un problème. C'est un problème, ad yelɛeb pour rien, tout ça pour ça, kif. Eh, balak ad yawi un salaire n 500 melyun i ccher, yernu ad as-xellṣen la lettre de libération n 50 milyaren, akka i d-yeffɣen lexbar, ata ur neẓri, bla ma udreɣ-d isem-is, ur nefhim ara. Pendant les matchs-agi iɛeddan, neɣ ilindi, ur nesli ara même pas s yisem-is. Isem-is ur nesli ara yes. Imi ara d-yaweḍ lmerkaṭu, ad k-id-ssufɣen kra i les réseaux, même i la presse, ad k-id-ssufɣen ismawen kra les joueurs i leɛmer i nesla yes-sen xedmen quelque chose d'extraordinaire. Kinin d lɛali-t, u hadi, u hadi. Anda yettbin belli c'est le travail des managers, ils sont influents. Les managers ttxelliṣen mliḥ. Akken i ttamneɣ s Facebook, c'est pas, ttamneɣ s wayen akken. Ixeddem la publicité, ixeddem la publicité. Ur d-iɣi ḥercen, ḥercen, ssnen amek ileḥḥu. Ih, akka. Ih, akken ttamneɣ win, ila joueur-nni yelha, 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 yelha. Ih, akka, ad smeɣren, ad cuffen aqendur, a sidi, umbeɛd ad d-yaweḍ, ur yessin ara ad yeṭṭef abalun, ah, c'est malheureux. C'est malheureux. Akka am gani JSK wwin akken kra, akken wwin akken kra, lha, lha, ma ulac wala akken win iman. Wwḍen ur xdimen walu, rien, au contraire, llan kra tiswiɛin wwin-ten-id, wwḍen-d nnuba ziɣen blessin. Blessin, sɛan de graves blessures. C'est un problème. Semmeḥ-iyi kan, s wi d-yessawalen nniḍen. S wi d-yessawalen sur Anas. Axir ad d-iɛiwed Yidir. Semmeḥ-iyi kan, yessawal-d yiwen sur une autre ligne. Non, yessawel-d yiwen sur une autre ligne, donc ibluki-yaɣ cwiya. هذا ما كان. معليش. Ah, d'accord. معليش. D'accord, d'accord, d'accord. Voilà. Atan yettɛawad-d, atan yettɛawad-d, yella wi d-yessawalen, yella wi d-yessawalen, ara d-as-nsel. الله يسهل، صح. الله يسهل، صح، merci. Ruḥ d wayeḍ, صح, tanemmirt. Tanemmirt. Anwa i d-yessawalen? Azul. Allô. Azul. Allô, azul. Ala slama-k. Yidir deg Ɛin Benyan. Yidir deg Ɛin Benyan, lɛeslama-k a Yidir, ça va? Allah yesselk. Eh ben, lḥemdulillah. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ncallah, mkul aseggas ad ken-id-yettaf s lxir d lehna, anda tebɣum tilim. Oui. Amek a Yidir? Allah hḍer f l'équipe n JSK. Oui, amek, d acu tettwaliḍ azekka? Ad waliɣ azekka 3-0 ad nerbeḥ, ncallah, ma yekteb Rebbi. 3-0, ah? 2-0, ncallah ad nerbeḥ. 2-0. 2-0, c'est beaucoup, hein. C'est beaucoup, c'est extraordinaire. Rebbi, ncallah ad nerbeḥ 2-0. Eh ben, ncallah, ncallah. Amek i teẓriḍ akka ad rebḥen 2-0? Ad nerbeḥ parce que l'équipe attan, normalement, attan bien. Tleḥḥu bien tura. Kan arbitre très bien. Ay, l'arbitre fell-asen, fell-aneɣ, ah, il faut pas yiwen ad yečč. Ben, non, de temps en temps, ttmilin ɣur les équipes adverses. Oui. Eh ben, ncallah. Ur ḥemmlen ara l'équipe n JSK, de temps en temps, ttmilin akka. Wallah. Akka. Ah, wallah. Imi diɣen ma leɛben mliḥ, ttawin-d les buts, ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ. Awa, leɛben parce que Lmuludya ur tesɛi ara walu. Tesɛa les supporters kan. Ah, tesɛa les supporters, tesɛa diɣen quand même, tesɛa des joueurs leɛben bien. Ur tesɛi ara les joueurs. Ad ixaṣ Bellayli azekka u xlaṣ, hada ma kan. Bellayli-nni, déjà, normalement, lukan lfutbal n ṣṣeḥ, ur yesɛi ara amkan-is deg l'équipe nationale. Wallah, acuɣer? Ayɣer? Wallah. Ayɣer? Ẓẓay. Ah, ẓẓay argaz yettawi-d les buts, win ɣer win, Lmuludya. Ça dépend des équipes. Wallah, ça dépend des équipes. Ah, quand même, il faut, nekkini la défense lourde. Nekki ttrespektiɣ, mi ara ttwaliɣ les joueurs xeddmen de bons résultats. Wallah, nesɛa les joueurs kan, mazal question de confiance kan. Ah, deg mi d-yewweḍ la JSK, deg mi d-yewweḍ ɣer Lmuludya, atan iḥerrek-itt, rebḥen s 3-0, 4-0. Wallah, walu. Ad xesren am match JSK, ncallah, ma yekteb Rebbi 2-0, ad ttawin akken d xsara. Oh, ya, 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 ayen, ayen, ayen. Ah, ayen, nekki ḥemmleɣ les couleurs-nneɣ, ḥemmleɣ tamurt-iw. Eh, bien sûr, mais quand même, celui qui mérite, il mérite, faut pas. Ma twaliḍ akka kul yiwen d acu iḥemmel, kul yiwen les couleurs-ines. Ur nekkni, yeɛni, ḥemmleɣ ara ur nekk les couleurs n la JSK, mais lḥeqq ilaq ad t-id-nini. Ma twaliḍ tarbaɛt, deg mi tebda tilɣuɣa. Les joueurs ad ɛellen confiance deg yiman-nsen. Hada ma kan. Eh, mais meḥsub, il faut reconnaître l'adversaire. I lgirrat, imi ara tekker lgirra, le chef d'une armée ad iwali le vis-à-vis-nni-ines, ma iwala-t yettkombat, yesɛa leblanat lɛali, ayennat, il le respecte. Il faut respecter l'adversaire. Même nekki, wallah, nesɛa les joueurs, nesɛa les joueurs très bien. Wallah. Anwi les joueurs, confiance kan. Anwi les joueurs i twalaḍ, anwi twalaḍ les joueurs lɛali i la JSK akka-agi tura? Wallah, nesɛa les joueurs kan, atan medden ttxelliṭen, waki yelɛeb ara, waki akka, wa ttxelliṭen. Wallah. Les joueurs tranquilles, wallah, nesɛa les joueurs. Question confiance kan. Ah oui, hein. Wallah, confiance kan. Eh ben, ncallah, ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Eh, Rebbi, ncallah, ad nerbeḥ 2-0. Eh ben, tanemmirt-ik a Yidir. Allah yesselmek, ncallah. Ala xir, lḥemdullah, mi telliḍ bxir. Aya, aya, beslama. Tanemmirt-ik. Aya, ṣaḥa. Merci. Tanemmirt i Yidir. Walaɣ dihina Saɛid, yadda-d ad d-iceyyeɛ un message, yenna-d, ncallah, bien sûr, au moins, demain, au moins un match nul. Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mazal aql-aɣ daki. Ẓriɣ tura ad yebdu le match n l'équipe nationale. Donc, ẓriɣ ma tettabaɛeḍ neɣ, donc, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, siwel-d. Siwel-d, aql-aɣ dakini srid. Tanemmirt i wid i d-yekkan akka yid-neɣ. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ, aql-aken i 51 yid-wen. Tanemmirt-nwen. Lliɣ ttawiɣ-d awal ɣef le classement. Le classement, attan Muludya n Lezzayer deg umkan amezwaru s 28 tneqqiḍin, tabaɛ-itt Sṭif i irebḥen ass-akini di Magra, yiwen yiswi ɣer ulac. Attan tewweḍ ɣer umkan wis sin s 20 tneqqiḍin, tabaɛ-itt Paradou diɣenni i yekrazin deg unnar-is. Saɛid, Saɛid. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Sslama a Dda Muḥend, mselxir a Dda Muḥend Saɛid, ça va? Ala, sslama-k, ur zmireɣ ad k-id-sɛeddiɣ vidéo, parce que technique-inu akk ur ibeddel. Maɛlic. Rɣas, rɣas. Eh ben, ala, sslama-k. Oui, Saɛid, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, la, ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va. Acḥal aya ur nemẓir ara, ur nwala ara akk. Acḥal aya. Dayen, sɛiɣ des problèmes techniques. Ar tura mazal sɛiɣ des problèmes techniques. Donc, ay ma régliɣ-ten akk, twalaḍ même la vidéo, ur zmireɣ ad tt-id-xedmeɣ. Donc, ay ma régliɣ-ten. Tura ad ttuɣaleɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ akka, nezmer ad d-nexdem pendant, à la veille du match, et c'est tout. Voilà. D aya i ɣ-iɛeḍlen. D waki kan i ɣ-iɛeḍlen. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ, le match uzekka? Azekka, normalement, au moins match nul, parce que Belaïli ulac-it. Oui. C'est le Mouloudia, c'est le moteur-ines, le moteur, le Mouloudia, c'est le moteur-ines. Oui. Donc, axaṭer ma yella Belaïli, trois joueurs neɣ quatre joueurs i s-ittezzin. Akken i ttaṭṭafen, donc, c'est-à-dire, ttanqasen les joueurs. Donc, mi ulac-it, yezmer lḥal ad txedmeḍ au moins match nul. Absolument. Voilà. Tabaɛent akkenni, donc, c'est ça le. Bien sûr. Donc, bien sûr, un joueur, ma sin tlata les joueurs. Donc, l'équipe-nni tenqes les joueurs, netturar 9 yid-sen. Absolument. Puisque tlata les joueurs, deux joueurs, ils sont occupés. Mais ula d nekkni, la JSK, azekka, ulac Geṭṭal, ulac surtout Geṭṭal, ulac Raḥmani, gardien, teẓriḍ, blessé, ulac diɣen Buɛaliya. Buɛaliya iɣab azekka, il n'est pas convoqué. Wissen iwac, ur ẓriɣ ara ma la blessure neɣ acu, ur ẓriɣ ara. Wellah ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara. Donc, nwala kan la liste n wid i d-convoquin, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ akkagi dakini, ad tt-id-twalim. Convoquin-d Ḥadid, Ben Rabeḥ, Zegrar, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Neccaṭ, Mɛemmri, Dris, Bumecra, Maɛṭella, Ɛemric, Ben Dawed, Buxencuc, Axrib, Essang, Matuti, Reǧem, Ɛemran, Mwaki akked Berkan. Ma d, donc, Geṭṭal ulac-it, Raḥmani neẓra blessé, Buɛaliya diɣen ur neẓra ara acuɣef ur d-ittekk ara. Voilà. Buɛaliya wellah ma ẓriɣ. Geṭṭal daɣen blessé, wa d netta blessé Geṭṭal. Oui. Ma llan Buɛaliya wellah ma ẓriɣ. Twala kan dihna, semmeḥ-iyi kan, Kamal Seklawi yenna-d wala yuqmen le match akini, atan sskanayeɣ-awen-t-id dakini, c'est les arbitres Touabti, le principal, ad t-id-iɛiwnen Bouzid akked Belleɣma, c'est des assistants, Sultani, le quatrième arbitre officiel, voilà. هذه هي. Normalement d lɛali-ten, xaṭi. Normalement, lɛali-ten les arbitres. Ils sont compétents, d iqdimen, et cetera. Voilà. Voilà. Mbeɛd, illa win ɛni Nayt Salam, normalement, ma wen-as-tefk la chance, la chance-ines. Teẓriḍ, ad nɛedda, mi yuraren akken l'équipe nationale, olympique avec l'équipe nationale n Lmaḍi. Oui. Netta i d-imarkan le but-nni. Nayt Salem, ilaq ad t-id-ssalin, ular ilaq ad t-id-ssalin, ad s-fken, terbeḥ l'équipe-nni n Lmaḍi, terbeḥ 3-1. Le but-nni, l'équipe-nni, l'Olympique, Nayt Salem i t-imarkan. Ilaq ad s-fken la chance bac ad yessiyi, akkagi, pourquoi pas, hein. Exactement. Ilaq ad, exactement, ilaq ad s-fken la chance. Au moins, ad ikcem un quart d'heure, 20 minutes, akkagi, voilà. Akkagi ad yurar. En attendant, c'est-à-dire, ad iwalef, ad innam, yetturar, ad iqqel, il va se débrouiller, il va se débrouiller, inchallah. Absolument. Ilaq ad t-id-rnun netta, akked Axrib, akked Nayt Salem, c'est vraiment, ilaq ad sen-fken tura la chance, ad uɣalen de vrais professionnels, voilà, hein. هذه هي. Voilà. Tura win hna Axrib, atan wwin-t-id abrid-agi, c'est bien, atan convoqué, la chance, ad Dalun ilaq ad s-fken une chance ad yurar, au moins un quart d'heure akken ad ten-yurar, bien. Oui, absolument. Cwiya, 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 il va rentrer dans le match, akken qqaren akken. Voilà. Nekk icba-yi-d Rebbi, sliɣ kra n lexbarat, qqaren Ayt Judi yebɣa ad yefk l'occasion, justement, i yimyuraren akka imeẓyanen n la JSK. Yebɣa, d'après akken d-ffɣen kra n lexbarat, isallen de source, nsell-iten généralement crédibles, qqaren imahat la JSK ar zdat ad tefk ayen akkagi, l'importance i yimyuraren ara d-yufraren, ama daki, ama i la JSK, ama i la région, donc des jeunes joueurs, ad tinvesti deg-sen, balak akken txeddem zik, asmi la JSK tewwi-d Dali Rachid, Baris, tewwi-d wid i d-tewwi akkit à gauche à droite aki i tmurt n Leqbayel. Ṣadmi, ur cfiɣ ara, Ṣadmi, yella deg Iɛeẓẓugen. Wwin-t-id, yewweḍ-d ar dakini, il a laissé exploser son talent, akken qqaren. Voilà, donc, wama tura Dali Rachid, ad t-iṛḥem Rebbi, neɣ Baris, c'est Cfiɣ fell-asen, cfiɣ fell-asen akk wigad-agi, cfiɣ fell-asen, cfiɣ fell-asen. Xaṭer c'est des joueurs, tamezwarut ssnen ad uraren, tis snat ḥemmlen la JSK. C'est ça la différence. Ḥemmlen la JSK. Ajwar, ma yella yettḥibbi la JSK, iḥemmel la JSK, atan il va faire du bien dinna. Sauf widak i d-yettasen, ttasen-d ɣef lǧal iṣurdiyen, bac ad xellṣen, d aya kan. Widak-nni, ils vont pas faire du bien pour la JSK. Wiyaḍ, c'est des professionnels, qqaren-ak c'est des professionnels. Mais kif yebɣu yili le professionnel, ilaq ad iḥemmel l'équipe i ɣur yetturar. C'est comme ça. Voilà. Non, je suis très content, je suis très content, Ayt Judi, bien, mais Ayt Judi, la JSK, bien. Oui. En tant que directeur sportif, Inchallah, il va faire du bien pour la JSK. Inchallah, ad tt-iɛawen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ils vont la tirer depuis le haut. Inchallah. Oui. Voilà. Yiwet n lḥaǧa kan, Dda Muḥend Saɛid. Atan usawaḍ ɣur-k. Ajwar-nni d-tenniḍ, 5 imelyaṛen, il demande la lettre de libération. Oui, oui. Awa ḥesnen les présidents, ad ǧǧen ur t-id-ttawin ara, netta, le mois de juin, ad ifak le contrat-is, u ad iruḥ baṭel. Twalaḍ. Tura ma d lɛali-t, tura ma d lɛali-t au moins, ma d lɛali-t au moins. Xas baṭel, ma t-id-tawiḍ, ma d lɛali-t, ma s-tefkeḍ un très gros salaire, alors que finalement c'est un flop, wamara. L'essentiel, les présidents, ad msefhamen akk ur t-ttawin ara, ad ǧǧen akkenni, ad ikemmel la saison, s mois de juin, ad ifak le contrat-is, umbeɛd il va choisir l'équipe i s-iɛeǧben ad iruḥ. Oui. Voilà, iruḥ. Eh oui, pourquoi pas. Ah oui, bien sûr. Bien sûr. Eh ben, inchallah. Voilà. Parce que xaṭer, tɣiḍ lḥal, le président-nni yeqqar-as ad tefkeḍ le plus offrant. Ad yessalay d akka i yettelɛab. Safi, ilaq ad s-ssiwlen 6 imelyaṛen bac ad yezzenz. Eh oui. Profiter, non? Akka, d acu ara xemmeḍ? Voilà. Bon, ben, tanemmirt-ik. Eh ben, atan isell-ak-id normalement. Voilà. Merḥba, slam-ik. Isell-ak-id normalement. Voilà. Tanemmirt, aya, beslama. Akken ara yeqqim d lehna bac ad nsiwel, bɣan ad d-isiwel, akka, la prochaine fois, inchallah. Très bien. À la prochaine fois, inchallah. Aya. Aya, beslama. Tanemmirt i Saɛid Yadadan, tanemmirt i win dinna. Ttwaliɣ diɣen Kamel Meẓyan diɣen yenna-d bonsoir, normalement, c'est le moment de rester aux côtés de la JSK. C'est trop, à chaque fois, on tire sur tout le monde. S'il vous plaît, encore une fois, laissez le club tranquille. Nekkni ur newwit deg yiwen, nekkni, a Kamal neɣ a Meẓyan, nekkni ur newwit deg yiwen, nekkni Nettqellib kan, ad d-nini akka leḥwayeǧ, balak izemren ad fident tarbaɛt n la JSK, pourquoi pas. Voilà. Ur ẓriɣ ara, ttwaliɣ dihina les j'aime-nni drus, drus. Ilaq ad ternum, ilaq ad ternum cwiya j'aime, ilaq la moindre des choses, ad aɣ-id-tefkem j'aime-nni, ad tekkim, ad txedmem kan akka j'aime, bac ad ken-id-sfehmeɣ i wacu-tt lfayda-s winna. Winna lfayda-s, imi ara nexdem en direct, neɣ ad d-nawi une information importante, ad ken-in-taweḍ rapidement. Ad ken-yaweḍ signal belli ha-t-an newwi-d une nouvelle information, neɣ newwi-d, neɣ ad nexdem en direct sur un sujet important. Donc, ad ken-yaweḍ rapidement ɣef wayakini. Donc, voilà, ɣef wayakini, on gagne rien i lḥaǧa-yakini. Nekkni, si on doit gagner peut-être le nombre de vues de la vidéo, du live, c'est tout. Mais ayen yeɛnan le j'aime, leḥwayeǧ-akini akkit, wakini c'est pour signaler la chaîne bac ad ken-yaweḍ le signal. Ken-yaweḍ le signal, axaṭer il y a un système automatique, akken tettwalim akken ad tketbem un texte, tzemrem ad tkurijim, akken c'est la même chose pratiquement. Voilà. Yebda lmatch n terbaɛt taɣelnawt normalement, donc ad nemserreḥ, kul yiwen ad iruḥ ar ccɣel-is. Donc, ad d-smektaɣ kan belli atan, donc, la JSK mazal-itt akkagi tura, azekka ma terbeḥ, ad tuɣal ad tesɛu 17 tnuqiḍin, ad d-tali arma d amkan wis 5, ar nettat akked Qsenṭina, ad mlilent ar dinna. Donc, ma texdem un match nul, ma aṭas ad teqḍeɛ Magra. C'est tout. Xaṭer Magra tesɛa 15 tnuqiḍin, nettat d Cclef akked Lbeyyeḍ. Ma texṣer, ad teqqim deg umkan wis 12, malheureusement. Donc, ncallah, ur nettmenni ara l'option akini, lexṣara, ncallah, d turbeḥin ara d-terbeḥ dihina. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà, ad fakeɣ kan, encore une fois, ad d-iniɣ, imahat lmatch azekka ad iɛeddi seddaw ugeffur, xaṭer la météo, les services météo annoncen belli ad yili ugeffur azekka. Ad yili ugeffur di lwilayat akini, le centre, ad yebdu ɣef 6 n ṣṣbeḥ, arma d slazekka, lmeɛna-s arma d ass n lḥedd, ɣef 7 n ṣṣbeḥ, yella ageffur ad yekkat, qqaren gar 50 à 60 millimètres. Bon, ur zmireɣ ad ten-quantifier, ad wen-id-iniɣ akkagi. Ẓriɣ kan abrid iɛeddan, nnan-d moins que ça, yeqqim ugeffur ileḥḥu, yewwet aṭas, yewwet aṭas ugeffur dagini ɣur-neɣ. Donc, ça va être, akken qqaren, le match ad iɛeddi, même lḥaǧa la météo ad tt-iṣɛib cwiya. Tanemmirt-nwen, voilà, yenna-d hna Yala Seklawi, yenna-d bonsoir Dda Muḥend, inchallah première victoire de Azzedine Aït Djoudi comme directeur sportif de la JSK. Pourquoi pas? Voilà, l'essentiel, terbeḥ la JSK. Nekkni win ad d-yawin ḥaǧa lxir akkagi i terbaɛt n la JSK, tessefreḥ akked les supporters, d lɛali, bien sûr. Voilà. D ayen ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-ǧǧeɣ s les fiches techniques akini ad tent-id-twalim. Ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Aya, bqaw ɛla xir.